Ayo sayang culik aku dong. Aku bosan di rumah cuma bengong. Sendirian hatiku jadi kosong. Sungguh bosan ini kian merongrong. Cepat Sabi niyo sayang kasi culik walang aku schedule dong. yan. Rasa rinduku Meron yan, sudah tak syempre. tertolong. Kasih sayangku kini telah kau borong. Cepat datang kemari jangan bohong. Can you feel that beat? Let's go. Next natin ang kilikili natin dahil may ang naiinis siya. Hindi ganun ka-perfect yung kilikili ko, pero hindi naman ganun ka